Hola, me llamo Fabián Echavarri, soy artista de Houston, Texas y tengo 21 años. Actualmente estudio arte en la universidad. Mi obra está basada en planetas, en galaxias, en Andrómeda, teoría, conspiración, etc. Y espero que disfruten la obra de Galaxia Arte. Y síganme en mis redes sociales por Instagram, Facebook y YouTube y la página de arte DeviantArt, DeviantArtist. Acompáñame a mi mundo. Hola, soy Nacho Alfonso, pintor
de la Ciudad de México. Mi obra es de estilo abstracto figurativo, donde mezclo efectivamente esos dos estilos, la abstracción y la figuración. Tengo más de 40 años pintando, fui maestro de Bellas Artes por más de 32 años y bueno, aquí está mi trabajo. Pueden ver mi Instagram como NACH Arte, Nacharte. Espero les guste. Saludos. Mi nombre es José Bolosky, soy radico en la ciudad de Houston, Texas. Me he dedicado en este tiempo a pintar en acrílico estas obras que se les van a mostrar, en las que he reflejado parte de mi duelo, que acabo de perder a mi esposa hace 3-4 meses y me ha reflejado esta pintura, me ha ayudado a empezar a curar mi cuerpo. Les agradezco su atención.
Acompáñame con un vino de gala y disfrutemos de esta exposición. Tercera llamada. Tercera. Comenzamos. Hola, mi nombre es Libertad Betancourt, artist. Soy fotógrafa profesional de la ciudad de Houston, Texas. Mi material fotográfico ha sido la imagen de diferentes eventos culturales, ha sido publicado en antologías, diferentes revistas internacionales, portada de libros en Europa y expuesto en algunas galerías. Creo firmemente que las personas somos óperas vivientes y que a través del arte que profesamos, de los dones, si lo mezclamos y lo combinamos con otras personas, podemos crear grandes óperas, una sola ópera. En tiempos de pandemia retomé un término antiguo, pero olvidado, como es la éfrasis. Y no solamente la he llevado al campo de la literatura, sino también de la música y el teatro. Y vendrán muchas cosas más. En esta ocasión, les tengo preparadas tres muestras de fusión, de fotografía y poesía, que espero la disfruten. Muchas gracias. Aguamiel. Aún sigo saboreando la dulce savia prehispánica de tus labios de aguamiel en la tibieza del tiempo. Y sintiendo tus pencas rugientes, acariciando y envolviendo aterciopeladamente todo mi cuerpo. El tlachiquero introduce su acocote, pero Mayahuel se lo impide. La diosa mexica del maguey, divinidad del mundo vegetal, diosa de la fertilidad, aliada de los amantes secretos, nos protege. Veo un ojo brillar en el centro de nuestra intimidad, que se asemeja a un ave o flor naciente, y leo en tu mirada el gran deseo de fermentarte en mí, en un ritual sagrado que perdure eternamente. Libertad Betancourt, poesía y fotografía. Ojos de Jade. Jade sepultó a Tlaltecutli, el monstruo de la tierra que transfiguró sus candorosos ojos en lagunas hediondas y cruzó sus aguas en una canoa de dolor. Ha sido aniquilado por el patrón de todos los pueblos, por el conquistador de la vegetación del amor. Universos, solsticios, siembra de ecos y cosecha de voz. Ahora ella vuelve a ser ojos de jade, reflejo ascético de agua viva y adoración. Libertad Betancourt, poesía y fotografía. Plantas calientes. Soy un transfigurado capullo, rociado con el petricor de la jungla de asfalto y acaramelizado por la sinfónica del organillero, alimentado por el anafre bochornoso de las calles y en el bolso, un latente y bizarro carmesí guerrero. Así me abrí paso por callejones bizantinos, con mis plantas calientes, cansadas y perturbadas por el contoneo, esquivando danzantes y comerciantes y fortuitos afiladores y ropavejeros. Ruinas en pie, naves mordisqueadas
incrustadas de cráneos, flechas, manos, huesos, brazos, en un zócalo de cultura con encaje bipolar y tostados retablos. Ritos alados, implorando a querubines a las sandalias de los atrios, copal calcinado, hilvanado a las enaguas de sus jeroglíficos. Cirios ingenuos y discretos, casi taciturnos, rodillas encajadas en las costillas de las falsas y profanas cofradías, serpientes conquistadas con cascos y espejos por su salvaje ideología, aguas asfixiadas de recuerdos precolombinos en el sótano mudo de sus sacros claustros de Epifanía. Libertad Betancourt. Poesía y fotografía.